Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng dah tơlơi ră ruai kơ tơlơi tơpul čar tač rơngiao iâu ƀing kơnuk kơna Yuan mă bruă hăng tơlơi phiăn kơ geh găl kơ ană mơnuih. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ rĭm čar arăng ƀuah tơ ñu bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă sat ƀing kơpul tui duah bruă hăng tơlơi hiam. Laih dơ̆ng tơ ñu mă krư̆ ƀing mơnuih čih hră mơar, laih dơ̆ng thông tin báo chí, tơlơi yit lê pơdah đĭ kơ tơlơi tơ ñu ngă kiăng đĭ piar samơ̆ ñu ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc ôh. Yua anŭn tơtum klum ñu ƀăn khăng kơ lĕ, khăng kơ lĕ arăng lĕ ñu lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo soh tơlơi phiăn ôh. Việt Nam lĕ hlơi mă bruă pơkơdơ̆ng laih tơkah pha phung djuai mơnuih yua hăng tơlơi đaŏ, ñu lĕ ñu soh tơlơi phiăn Việt Nam, ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn kơ čar arăng ôh. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn anai lĕ ta ƀuh abih bang bruă mĕt wa. Tơlơi phiăn tơ ñu ngă amăng bộ luật hiến chương Liên Hợp Quốc mrô 18. Mrô 19 hơget tŭ yua, mrô 19 laih dơ̆ng arăng kiăng rĭm pul djuai ania mơnuih laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi phiăn hăng tơlơi đăp nang, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, ƀu hmâo pơkah phung djuai mơnuih wơ̆t tơlơi đaŏ hăng tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah hăng tơlơi puă nơrai rai, ƀôdah mŭt čar dih čar anai ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ tơlơi phiăn mơ̆ng pă ñu biă, tơbiă mơ̆ng thông tin báo chí, tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do hội họp, tự do lập hội. Anŭn kah ñu dưi cung cấp tơlơi thông tin laih abih bang djăp dram gơnam măt hăng kiăng sĭ čar dih čar anai ñu hmâo mơ̆ng tơlơi thông tin báo chí. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tơ ñu ƀu yua ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu mưč laih dơ̆ng ñu puă lĕ kơ arăng lĕ thông tin ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh. Anŭn mơ̆ng anŭn dŏ mơ̆ng tơpul mă bruă sơkai Vũ Văn Ái, kơ tơlơi yit lê ruă rơwe kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơnuih hăng tơlơi hơdip kiăng tơlơi sĭ mlĕ đĭ piar lu pul djai rơmkăn hăng kiăng kơjăp Việt Nam đĭ piar kơ lŏn ala. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu kiăng gưt ôh kơ tơlơi anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi ñu srŏng sai ƀơi anih Thụy Sĩ Geneva kơ tơpul bruă anai. Thứ 22 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc tại Geneva hiện đang diễn ra sôi nổi với tình hình vi phạm nhân quyền khắp nơi trên thế giới do các tổ chức phi chính phủ tố cáo. Đặc biệt, tình hình nhân quyền Việt Nam được ba tổ chức Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam, Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền và Hành động chung cho Nhân quyền đưa ra chiều thứ Sáu vừa qua, tập trung vào vấn đề không có tự do ngôn luận tại Việt Nam và đàn áp các blogger cùng công dân mạng tại Việt Nam 3 năm qua. Liền sau các phát biểu trên đây, phái đoàn Hà Nội dùng quyền phản bác trả lời rằng: My delegation regrets to use the right to reply to categorically reject some slanderous and distorted information regarding the freedom of expression and the freedom of opinion in Phái đoàn chúng tôi lấy làm tiếc phải sử dụng quyền trả lời. Anŭn ñu lĕ phái đoàn ñu lấy làm tiếc phải sử dụng trả lời, tơlơi phản bác kơ lĕ tơlơi arăng laĭ tơ ñu, ñu ƀu tŭ ư tơlơi soh. Yua anŭn ta ƀuh tui hăng ta kơsem lăng kơ tơlơi găl mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam arăng kiăng xóa sổ tơ ñu ƀơi anih Liên Hợp Quốc, laih arăng yap ñu lĕ ƀu tui tơlơi phiăn laih dơ̆ng ñu ƀu năng kiă kriê lŏn čar, kiă kriê mơnuih ƀơi rŏng ala lŏn čar tơpơngư Việt Nam ôh. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi phản kháng kơ arăng ƀu djơ̆ blâo phrâo anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 2001. Kơ tơlơi ñu ngă sat ƀing kơpul đaŏ, ñu ngă sat kơ ƀing mơnuih mă bruă tui duah sem hăng tơlơi geh găl, ngă sat ƀing mơnuih tơlơi pơdah kơ tơlơi dram gơnam sĭ hiam čar arăng. Đối với Việt Nam hơnai anai ta ƀuh ñu ƀu dưi krŏng ôh ƀơi anih Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ñu ƀu dưi kơdŏp ôh kơ bruă mă kơ ñu, tơlơi soh sat ñu prai kơ mơnuih ƀôn sang, lu čar, lu anih arăng tố cáo kơ ñu. Tơlơi mơnuih Việt Nam soh tơlơi phiăn. Anŭn ană plơi pla kơ ñu pô mơnuih dŏ dân hải ngoại dŏ či ngao, lu mơ̆ chỉ trích tơ ñu. Đảng Cộng hòa anŭn ƀu kiăng tŭ ư ôh, rĭm ñu nao čar Phạm Minh Chính, phái đoàn Phạm Minh Chính ñu nao. Djăp čar ñu nao hiư̆m pă, ană ƀôn sang ñu bưp ƀơi lŏn pơkiaŏ đuaĭ lŏn ur krao. Ƀu brơi mŭt tơma ƀơi lŏn čar lĕ, lŏn čar Việt Nam ƀing soh sat, Đảng Cộng sản ƀu hmâo hiam, ƀu dưi mŭt tơma ƀơi lŏn čar ôh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ñu pơhiăp kơ tơlơi ñu phản kháng kơ tơlơi pơhiăp arăng, ñu lĕ Việt Nam ƀu hmâo soh tơlơi phiăn ôh. Anai ih săp hmư̆ tơlơi anai. Để quả quyết bác bỏ những vu khống và bóp méo, phải sử dụng quyền trả. Phái đoàn chúng tôi lấy làm tiếc phải sử dụng quyền trả lời. Để quả quyết bác bỏ những vu khống và bóp méo thông tin chiều nay, về tự do ngôn luận và ý kiến đối với nước tôi. Giống như nhiều quốc gia khác, luật pháp tại Việt Nam được bảo vệ và hành xử mà chẳng có biệt lệ nào. Nhân quyền và các tự do cơ bản được luật pháp bảo đảm, nhưng mọi sự lạm quyền hay tìm cách phá bỏ hoặc vi phạm luật pháp, đặc biệt nhằm gây rối xã hội, kích động phân biệt chủng tộc, tôn giáo, căm thù và bạo động đều bị ngăn ngừa và trừng phạt. On this occasion, Mr. President. Anŭn anai tơlơi ñu lĕ, lĕ abih bang bruă ñu lĕ kơ tơlơi báo thù, laih dơ̆ng kơ tơlơi đa phá hoại, chia rẽ, laih tôn giáo, ñu bị pháp luật trừng phạt. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah bị pháp luật trừng phạt, či ƀơi tơlơi nhân quyền, či ƀơi thông tin tự do ngôn luận. Anŭn yơh, ta ƀuh lu kơ tơlơi kơƀah, tơlơi lŏn čar Việt Nam, hăng tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu. Anŭn ñu ƀu thâo kơ nao ngă ôh, Việt Nam bị chỉ trích tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kơ tơlơi keh găl, tơlơi phiăn kơ mă bruă ƀu djơ̆ năng hăng tơpul mă bruă hăng ană ƀôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi keh găl ôh. Anŭn lŏm ta kơ tơlơi ta lăng, sem lăng ruă ruih kơ tơlơi anai. Anai ñu abih bang met wa ƀôn sang tơdah ta ƀu sem lăng. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi phiăn. Tơdah ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă đa jing. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông. Kiăng ană ƀôn sang ta dŏ hlơr, dŏ hluh, dŏ ƀuh nanao kơ tơlơi Yuan, arăng ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, dŏ mă bruă hăng tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng brơi phưi kơ ană ƀôn sang Đêga ta kiăng tơlơi rơngai. Lơ̆m tơm ñu dŏ krư̆, laih dơ̆ng kiăng arăng mă bruă ră anai lĕ tlaih, kiăng ñu tlaih. Pơ tơdah ñu ƀu tlaih, hiư̆m pă. Tui ta hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ tui hăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng chỉ trích ƀu djơ̆ rai sa boh čar ôh. Tơm pluh boh čar chỉ trích Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền về tôn giáo. Kơ tơlơi Hội đồng Bảo an chỉ trích tơ ñu. Samơ̆ ñu phản kháng kơ arăng ñu lĕ hiư̆m pă. Mơnuih ñu lĕ hlơi lợi dụng tôn giáo. Laih dơ̆ng ñu lĕ chia rẽ, hành động báo thù. Anŭn lĕ ñu khŏm kra trước pháp luật Việt Nam. Anŭn ñu lĕ. Ƀu hmâo luật ƀai ôh hmâo pơtui kra. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lĕ ƀuh lŏm ta tơlơi luật anai luật trâo ƀô kơ ñu ƀu tui gưt tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Ƀôdah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn luật quốc tế. Hlơi kiăng tŭm pĭt hăng tơlơi jum tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ñu. Samơ̆ rĭm ñu nao ñu rơkâo ƀu nao, nao a kơ arăng, laih dơ̆ng djăp dram gơnam hàng hóa mơ̆ng rơngi Mi lĕ ñu rơkâo, kiăng đa djru tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ƀuh mơ̆, ƀu ƀuh ôh. Arăng ƀu kiăng djru tơ ñu yua hơget abih bang bruă ñu soh tơlơi phiăn. Tui hrơi tơm brơi arăng tơm ƀuh, ih ƀuh laih tơm dih sơkơi. Ñu păt kơ lĕ hlâo dih ñu nao dơ̆ng mơ̆ kơ čar Nhật Bản. Lĕ lu čar pơkŏn dơ̆ng ñu nao mơdah tơlơi yet lê, kiăng đa djru vốn đầu tư tơ ñu. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yet lê kơ tơlơi ruă ruih kơ Hội đồng Nhân quyền chỉ trích Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. My delegation would like to remind the Council not to allow such an abuse of this Council, as well as the Council general debate again in order to save our valuable time and credibility. Phái đoàn chúng tôi xin nhắc nhở Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đừng để cho hội đồng bị lợi dụng, đừng để Tơ ñu lĕ hmâo tơlơi tui, tơ nhắc nhở Hội đồng Liên Hợp Quốc, anăm brơi Liên Hợp Quốc hmư̆ hiăp Liên Hợp Quốc phung lĕ lui tơdruă ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơdah ta hmư̆ anŭn lĕ ta ƀu thâo đĭ piar ôh tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu tui chỉ trích lĕ tui ƀuah kơ arăng hlơi ñu. Anŭn yơh Việt Nam ñu kơnơ̆ng ñu nao tơlơi rai cộng sản anai. Đuč kơ ñu pô yơh. Ƀu dưi sa pơtă tơgŭt ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn sem lăng mơ̆n wa. Để cho cuộc trao đổi chung của hội đồng bị lợi dụng, làm mất thì giờ quý báu và mất luôn sự tín nhiệm vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Tơlơi ñu pơhiăp ñu anŭn. Rơngiă mông, lĕ rơngiă hrơi, lĕ rơngiă hĭ kơ tơlơi kơnuih, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai rai dua boh čar hăng Liên Hợp Quốc Việt Nam anai. Anŭn tơlơi anai arăng lăng kơ̆t arăng kiăng tŭ yua mơ̆n tơ ñu. Kơ tơdah ñu ƀu djơ̆. Ih thâo laih Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi tui. Laih dơ̆ng dram gơnam, rơdêh dâo, phao kơtuang, ñu tơ̆n trang, dram gơnam arăng sa luč. Chính thức Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo săm tăn kơ ôh. Tơlơi dram gơnam, boh phao anai dih kăn hmâo mơsĕ arăng mơ̆n. Yua anŭn anai arăng ƀuh tơlơi hơdră anai lĕ arăng pơmŭt ñu kơ̆t arăng kiăng djru. Samơ̆ phản kháng kơ arăng tơlơi hiư̆m pă arăng djru mơ̆, dram gơnam ñu. Anŭn tơlơi ta ƀuh hơdră, čơnăn lian, tơ ñu tơlơi yơh. Tơlơi mŭt tơma, tơlơi sĭ mơnia. Laih dơ̆ng arăng cấm vận tơ ñu. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hăng ƀôn sang, ih sem lăng. Tơlơi yet lê dơ̆ng. Mở đầu cho cuộc đối chất trên đây, ông Võ Văn Ái, nhân danh hai tổ chức Ủy ban Bảo vệ quyền là người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền, phát biểu rằng: Monsieur le Président, la FIDH et le Comité vietnamien pour la défense des droits de l'homme voudraient porter à l'attention du Conseil la brutale répression de la liberté d'expression. Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền mong cầu Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc quan tâm trước chiến dịch đàn áp khủng khiếp tự do ngôn luận tại Việt Nam. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơnuk kơna, rŏh anai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tăm chỉ trích tơ ñu, lĕ ƀuah tơ ñu, pih păng bruă ƀu ngă tui gưt hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng mă bruă hăng thâo kiă kriê ƀôn sang đĭ kyar ôh. Anŭn lu bruă ta ƀuh tơlơi truh kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp ƀôn sang, tŏ thŭn anai, blan anai, ta mă bruă tơ ñu, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơnuk kơna anai, ta kơsem lăng tơlơi tlưh tơ ñu, ană ƀôn sang kơ ñu pô rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free kơ mơčih tơlơi yet leh bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng. Mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng krăp tơ̆k mông, mơi mơđung đĭ tơlơi phrâo anai, hăng ană ƀôn sang kơsem lăng, leh thâo čang hmang, anăm wơr bĭt ôh, ƀing ih kah pha brơi lu mơnuih thâo, kơ tơlơi Yuan hơdip ñu hlâo tơi ñu ƀu kơjăp ôh, ƀơi lŏn čar kơ ñu pô, wơ̆t hăng ană ƀôn sang ta pô ta kăn kiăng lăm ôh, ñu rơbit ta. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng.